Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Wali Kota Banjarmasin didampingi Ketua TP PKK Banjarmasin menyerahkan bantuan sekitar 70 lebih paket sembako kepada bubuhan acil-acil Pasar Terapung Siring Piere Tandean, Banjarmasin Tengah, kamarian, Sabtu 15 April 2023. Paket sembako ini merupakan bentuk perhatian pemerintah kota kepada bubuhan acil-acil Pasar Terapung untuk memenuhi kebutuhan bahari raya Idul Fitri. Wali Kota Banjarmasin didampingi Ketua TP PKK Banjarmasin menyerahkan bantuan paket sembako kepada bubuhan acil-acil Pasar Terapung Siring Tendean, Banjarmasin Tengah, kamarian Sabtu 15 April 2023. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah takuni Prima TV memadahkan, di penghujung Ramadan 1444 Hijriah ini dibagikan sekitar 70 lebih paket sembako kepada acil-acil Pasar Terapung Siring Tendean, Banjarmasin Tengah. Bantuan ini diharapkan dapat menjadi bekal untuk memenuhi kebutuhan behari raya Idul Fitri. Menurut Ibnu Sina, bantuan paket sembako ini merupakan bentuk perhatian pemerintah kota kepada bubuhan acil-acil Pasar Terapung nang telah membuka dagangannya pada akhir pekan, yaitu hari Sabtu wan Minggu. Di penghujung bulan suci Ramadan ini, sesuai dengan pantunnya acil-acil Pasar Terapung, nah, alhamdulillah kami sudah berkumpul di sini sekaligus bersilaturahmi di akhir pekan. Biasanya ada Pasar Terapung Banjarmasin, sekaligus menyerahkan bantuan sembako untuk acil-acil Pasar Terapung. Mudah-mudahan bisa jadi bekal untuk bahari raya, kemudian juga tetap melaksanakan ibadah puasa, dan mudah-mudahan kita berbuka dengan penuh sukacita. Kemudian kita nanti bisa berlebaran mudah-mudahan pada saatnya bersama-sama. Nah, oleh karena itu, bagian dari perhatian kami untuk acil-acil Pasar Terapung, hari ini kita serahkan sembako untuk acil-acil barataan. Mudah-mudahan bisa dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya. Sementara itu, Bustan, salah seorang pedagang Pasar Terapung, merasa sangat bersyukur dengan adanya pemberian paket sembako ini, sehingga bisa memenuhi kebutuhan keluarga di Lebaran nanti. Menurut Bustan, pengunjung Pasar Terapung di bulan Ramadan turun drastis dari biasanya, sehingga pendapatan pun berkurang matan hari biasanya. Kayak apa nih, Cil, dengan adanya penyerahan bantuan dari wali kota langsung nih ke bubuhan acil-acil Pasar Terapung nih, Cil? Ya, alhamdulillah kami semua senang di saat-saat seperti ini kami dikasih bantuan, betapa bahagianya kami semua. Alhamdulillahirabbil alamin, kami ucapkan terima kasih kepada Bapak yang ngasih bantuan. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umur, disehatkan badan, dan dilancarkan segala urusan. Oke. Terima kasih. Cil, selama Ramadan nih kayak apa mungkin untuk penjualan bubuhan pian sendiri nih, Cil, nih? Ya, alhamdulillah menurun sedikit lah, nggak seperti biasanya, tapi nggak apa-apa. Yang namanya rezeki kan nggak ke mana. Ya, kadang-kadang, anu, barang-barang itu jualannya nggak habis. Ya. Oke. Tapi nggak apa-apa, sabarlah. Nanti insya Allah kalau habis Lebaran tambah ramai lagi. Oke. Semoga pengunjung tambah datang ke Pasar Terapung Siring Tendean ini. Oke. Bustan mengucapkan terima kasih kepada Wali Kota wan Ketua TP PKK nang telah memberikan perhatian hingga menyalurkan paket sembako nang sangat bermanfaat untuk kebutuhan sehari-hari.